الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Нобэ ди дерсыр е псалъэмакъыр зытеухуауэ щытынур нэгъуэщӏ зыгуэрщ, яни а екӏуэкӏ хабзэм емыщхьу. Абы дытехьэжынукъым жиӏэмэ, ауэ мыр иджыту нэхъ къезэгъыу къысщыхъуати, дедаӏуэмэ, сэбэп хъун си гугъэ, Тхьэм жиӏэмэ. Мыр зы щӏэныгъэлӏ итхауэра мы тхыгъэр, ауэ абы итхам ауэ сытми зэдзэкӏ къудей мыхъуу сэ зыгуэрхэри хэтха, зыгуэрхэри хэтлъхьа, нэхъ кӏэщӏ тщӏа, сэ зыгуэр пыткъува. Зэреджэ тхыгъэм Аль-Хикмэ жиӏэра? Аль-Хикмэ жиӏэмэ, губзыгъагъэ жиӏэура, ӏущыгъэ, акъыл зыхэпха псалъэр Хикмэ. Мы зытха щӏэныгъэлӏым абы ехьэлӏауэ дэрс мыуэду цӏыхухэм ястати, жи, лекцэ хуэдэ езгъэкӏуэкӏати, зэрызухыу жи а дерсыр, япэ дыдэ упщӏэ къызатар дапхуэдизрэ хьикмэ зэрытхэлъын хуейр жаӏэращ. Яни куэдрэ тхэлъын хуей а хьикмэр. Зэ абы дыфӏэӏэбыкӏыу зыгуэр тщӏэ хъуну, ар дыхуит тщӏэну жари. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а хьикмэр зиӏысыр ямыщӏурэ а хьикмэр зытеухуар щэрэ ар цӏыхум къехъулӏэн папщӏэ зыхилъхьэн хуейр, абы узыхуишэр. Мис ахэр къагурымыӏуауэрэ абы ещхьщ нобэ шыӏэныгъэ пхэлъын хуей, сабырагъ пхэлъын хуей щыжепӏэм дей дауэдизрэ зэрытхэлъын хуейр, дауэдизрэ зыхуэдгъэшэчын хуей жыхуиӏэр. Лӏэжыхукӏэ зыхуэбгъэшэчыну шыӏэныгъэ защӏэу зыхэлъ гъащӏэ, сабырагъ защӏэу. Мыри ара ӏущыгъэ хэмылъу, губзыгъагъэ хэмылъу, акъыл хэмылъу сыт пщӏэуэ щыщытми икӏи уи щхьэ къихужынура, уи щхьэ и зэран уекӏыжура. Иджысту цӏыхум цӏыхур диным къыхуэгъэушыжын, диным къыхуеджэн жыхуиӏэм теухуауэ лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏыу утыкум куэд итми, ари хъарзынэ абы и хьэтыркӏэ куэдым дэщӏэ нэмэз щӏын щӏадза я Тхьэр къацӏыхужа, къащӏэжа, ауэ абы и гъусэу, абы щӏыгъуу гъэсэныгъэ щӏыгъу щыӏэн хуей. Гъэсэныгъэ имыгъусэу щытмэ, ауэдиз цӏыху бжыгъэр нэгъуэщӏыпӏэкӏэ ягъэзэну ежьэжыну. Яни фӏы къытхуихь ди гугъурэ ауэдиз бжыгъэм ӏей къытхуихьынкӏэ хъун. Псори зэрыс кхъухьыр зэгъусэу зыдыщӏилъэфэнур ежьэжыну. Куэд бжыгъэра, куэдыра мэлъытар атӏэ а бжыгъэм мыхьэнэу иӏэрэ. Армырауэ, мис хьэдисым къыхэщ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассаламым жиӏэу, Дунейм ӏумэту тетыр фэ фэ зыкъыфтрадзэнущ, жери. Тетым зыкъыфтрадзэнущ, жери. Мыдэ шхын шхын зэрылъ гуэрым зэрызытрадзэм ещхь. Ар къызыхэкӏыну сыт дэ дызэрымащӏэра? Жаӏэу еупщӏахэт. Яни ди мащӏагъэм теухуауэ, дызэрымащӏэм теухуауэ къыттегушхуэнура мыхьэр? Жаӏэу Пейгъэмбарым алейхи ссалату уэсселам щеупщӏхэм, Хьэуэ, араӏым, жиӏащ, фэ куэду фыщытынущ апхуэдэ зэманым дей. Ауэ фи куэдыр зэщхьу щытынур псыдзэм кърихьэх, мис а фӏей, чыпэ-мыпэ, дрей-мыдрей, мис абы телъ тхъурымбэ нэгъуэщӏ, мис абыхэм ещхьу фыщытынуращ, ара фи куэдагъэ зиӏысыр. Ара зыри, зыри мыхьэнэ имыӏэурэ, мис апхуэдэу фыщыщытым и дей фи бийхэм я гум фӏэлӏыкӏыныгъэр фэ фтеухуауэ Алыхьым кърихынущ абыхэм я гум. Яни къыфщымышынэжу, къыффӏэмылӏыкӏыу ищӏынущ. Фэри фи гум аль-уэхьныр къридзэнущ. Аль-уэхьныр зиӏысыр. Жари еупщӏа Пейгъэмбар саллаллаху. Аль-уэхьныр зиӏысыр ящӏэт абы. Аль-уэхьныр хьэрып псалъэт. Уэхьныр мыхьэнэншагъэ, къарууншагъэ. Ауэ ар къызыхэкӏыну сыт а ди къарууншагъэр, ди мыхьэнэншагъэр жаӏэу арат ар зыщӏэупщӏэри. къызыхэкӏынур дунейм фыдихьэхауэ лӏэныгъэ фӏэмыфӏу фызэрыхъуаращ, фызэрыхъунуращ, жиӏа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Дэ къыхэдгъэщыну дызыхуейр а бжыгъэра. Бжыгъэр инкӏэ куэдкӏэ къикӏшхуэ щыӏэ, абы и лъабжьэм зыгуэркӏэ щӏэмылъу щытмэ. Мис абы теухуауэ Къурӏэным къыхихыж, мыкӏэ Къурӏэным зэпкърызыхыж, суннэм къыхихыжу, адэкӏэ а Къурӏэнымрэ суннэмрэ псом нэ нэхъыфӏу къызыгурыӏуэу щыта щӏэныгъэлӏхэм, сэхьабэхэм деж щегъэжьауэ абыхэм я псалъэхэм, псалъэхэр къигъэсэбэпурэ зэхуихьэсыжа мы щӏэныгъэлӏым тхыгъэр. Мыр а хьикмэм теухуауэ щыщ, а губзыгъагъэ, ӏущыгъэм теухуауэ хьэ упсэлъэн хуей, хьэ утепсэлъыхьын хуей, абы и мыхьэнэр сыт къэзыгъэлъагъуэр жыпӏэу щытмэ, мис мыхэм къегъэлъагъуэ ар жери къыхигъэщ ӏуэхугъуэ зыбжанэ. Япэрауэ, псалъэ Къурӏэным апхуэдиз бжыгъэкӏэ къызэрыхэщым зыгуэр зыгуэрым хуегъэлъагъуэ, апхуэдизрэ къытригъэзэжу аль-хикмэ псалъэр къыщыкӏуэм и дей. Аллахь Тэхьэлам лейуэ зыри жиӏэ. Етӏуанэрауэ, езы Аллахь Тэхьэлам и цӏэхэм ящыщщ Аль-Хьэким жиӏэ. Сыт Аль-Хьэким къикӏыр? А? ӏущ. Губзыгъэ жыпӏэ хъуну? А? Къекӏуэм Аллахь Тэхьэлам теухуауэ губзыгъэ жыпӏэн. А? ӏущ жиӏэ нэхъ хуэкӏуэну. ӏущыгъэ мыухыж зыбгъэдэлъ. Ещанэрауэ, диным къыщыхуевджэкӏэ хьикмэ фхэлъу къыхуевджэ, жерикӏи унафэ ищӏу къокӏуэ. Яни ӏущыгъэ бгъэдэлъу, губзыгъагъэ хэлъ. Еплӏанэрауэ, а ӏущыгъэ зыхэлъ зыбгъэдэлъхэм, губзыгъагъэ зыбгъэдэлъхэм ящытхъуу, фӏы яхужиӏэу къокӏуэ Къурӏэным. Псалъэм и хьэтыркӏэ Лукъман алейхьиссэлам ӏущыгъэкӏэ, губзыгъагъэкӏэ дыхуэупсащ дэ жери. Мыдкӏэ ауэдэ ӏущыгъэ зратым, ауэдэ зыхуагъэфащэ ехъулӏа, абы хъер куэд къыӏэрыхьащ, жери мис ауэдэуи Къурӏэным итщ. Къинэмыщӏауэ езы Аллахь Тэхьэлам езым къыбгъэдэкӏыу ар, езым зыхуейм ириту, мис ауэдэурэ къокӏуэ. Аятхэр а хьикмэм теухуауэ. Абы къинэмыщӏауэ бегъымбар саллаллаху алейхи вассаламыр и адэкъуэшым и къуэ Абдуллах хуэлъэӏуауэ щыта, Я Аллахь, мыбы хьикмэ къегъащӏэ, жери, хьикмэ хуегъасэ, жери. А? Зэхэфха хъун ар дауикӏ. Мис а ӏущыгъэм, а губзыгъагъэм егъасэ мыр, Я Аллахь, къыхэлъхьэ мыбы, жерикӏи, Аббас и къуэм хуэлъэӏуауэ щыта, Ибн Аббас жиӏэу. Абы къинэмыщӏауэ мыбы и мыхьэнэр къэзыгъэлъагъуэхэм щыщщ ар хьикмэр пхэнжу куэдым къазэрыгурыӏуэр, пхэнжу къызэрагъэсэбэпыр. Нтӏэ зыми зыхигъэделэну, а? Делэ жыпӏэу идэнукъым зыми, ищӏу хъуар губзыгъагъэу, ӏущыгъэм щыщу. Ауэдэ зэрыжаӏэр. Ара? Псалъэм и хьэтыркӏэ а губзыгъагъэм хэтщ а нэпсеягъ, жумартагъ жиӏэм теухуауэ мылъкур изыкъухьым псалъэм и хьэтыркӏэ. Сэ сыжумартщ, сыжумартщ аращ щӏэсщӏыр. Мыдрей зызыкъузыр нэпсей, сэ мылъкур щӏэскъузыр зызогъэзахуэри аращ. А? Сэ сынэпсейщ жиӏэнукъым, мыдрейми сокъухь жиӏэнукъым. Ани псомикӏи загъэзэхуэж. Къинэмыщӏауэ я къэхъу ӏуэхугъуэхэм хьикмэ зэрыхэмылъыр, губзыгъагъ зэрыхэмылъыр къуегъащӏэ мыбы и мыхьэнэу иӏэр. Къурӏэным къыхощ щыта мы псалъэр. Тӏощӏрэ къыхощ къытригъэзэжурэ а псалъэр. Хьикмэ жиӏэурэ. Нэгъуэщӏ теплъэхэм итури, нэхъыбэжри къэкӏуэну. Къызэрыхэщ щӏыкӏэр а нитӏэ зэрыжытам ещхь ар зрата Алыхьыр хуэупсащ, абы хъер куэд къритащ, жиӏэурэ мис ауэдурэ къызэрыкӏуэр. Хьэдисхэми къахощ а псалъэр, нетӏи зы хьэдис къэкӏуа, ар къыхэщауэ, нэгъуэщӏ хьэдиси къэпхьыну езы бегъымбар дыдэм саллаллаху алейхи вассалам Мэккэ иджыри щыӏэу, цӏыкӏуу иджыри сабийуэ Джибрил къакӏуэри, и бгъэр зэӏуахри. ятхьэщӏащи. Къыбжаӏа ятхьэщӏа, зэмзэмыпскӏэ ятхьэщӏри, итӏанэ фалъэ гуэр хьикмэ изу, ӏиман изу къахьри ар къракӏащи, итӏанэ зыхуащӏыжащи. Мис абдеи къыхощ хьикмэр. Мис ар хуагъэхьэзырырат бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам а къыпэщылъ бегъымбарыгъэ. Мы хьэдисри псоми зэхэфхауэ щытын хуей, цӏыхур хъуэпсэнумэ, узэхъуэпсэнум дунейм телъ тетыр тӏущ жерикӏ. Зыр мылъку къызэратауэ а мылъкур пэжкӏэ, фӏыкӏэ къигъэсэбэпу щыт цӏыху, мис абы уехъуапсэ хъуну. Мыдрейр хьикмэ къызэратауэ, яни губзыгъагъэ, ӏущагъ зыбгъэдэлъу, абыкӏэ цӏыхухэм яхэт я ӏуэхур зэхигъэкӏыу. Мис абы уехъуапсэ хъунущ. Нэгъуэщӏ хьэдиси бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым усэхэм теухуауэ, яни усэм хьикмэ къыхокӏ жиӏауэ щыӏэ. Дауэ къызэрыхэкӏыр усэм хьикмэ? А? Дауэ абы къикӏыр? Усэ здис? А, мус? А? Дэ. Дэ, усэр дэ псалъэжь хуэдэу зыщӏыр къыщагъэсэбэп щыӏэ, абы къыщыкӏуа гуэр къахьрэ губзыгъагъэ гуэр хэтмэ, абы теухуауэ цӏыхум сэбэп къыхуэхъу ар. Зэщӏэр е фӏы гуэрым къыхуриджэу е ӏей гуэр къигъэувыӏэу иримыгъащӏэу. Аращ жиӏэр усэм губзыгъагъэ къыхокӏ жиӏэу. Йемен щыщхэм теухуауи, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам губзыгъагъэр абыкӏэщ къыздикӏыр жиӏауэ щыӏэ. Яни абы щыщ цӏыхухэм нэхъыбэу ябгъэдэлъщ ар, нэхъ дахэу яхэлъщ жиӏэу къригъэкӏыу. Кӏуэ, иджысту Алыхьым ещӏэ ар, ауэ мыбы нэхъ зытеухуар а зэманыра, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и зэманыра, абы щыгъуэ зауи бани нэгъуэщӏи зыри хэмылъу къащтауэ щыта абыхэм тынш ӏейуэ диныр. Зэныкъуэкъу зыри ӏуэхум къимыкӏыу. Мис абы щыгъуэ ящытхъуауэращ Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам. Нэгъуэщӏ хьэдис гуэрхэр щыӏэ, ауэ пэжкъым ахэр. Яни даиф зыхужаӏэм хиубыдэу е мовдуӏ къагупсысар зыхужаӏэм хиубыдэу а псалъэр къыхэщу, ауэ даиф пэтрэ мовдуӏ пэтрэ итӏанэкӏи я мыхьэнэр тэмэму, мыхьэнэ дахэ къарыкӏыу. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр щӏэныгъэлӏхэм сыт жаӏэр? Пэж бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ хъуар пэжщ жаӏэ, ауэ пэж псори бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏакъым жаӏэ. Ара? Аращи, зыгуэрым ӏущыгъэ гуэр е губзыгъагъэ гуэр жиӏэрэ ар кӏуэцӏригъэкӏын папщӏэ тхьэшынагъэ хэмылъу щытмэ, бегъымбарым жиӏащ жиӏэу щыпигъэувэ щыӏэ. Ауэдэ щыӏэ, уеблэмэ, тхьэшынагъэ яхэлъми я гум фӏы илъу мы цӏыхум зыхалъхьэмэ нэхъыфӏщ жаӏэу хьэдис фӏащу хаутӏыпщхьэу щыта цӏыху. Ар хъунукъым, дауикӏ, ауэдэ. Ар щхьэусыгъуэ хуэхъукъым абы. Сытми зэуэдэу къакӏуэхэм ящыщщ мис мыр. Цӏыхур жи. Мы дунейм димыхьэхыу, дунейр къыфӏэмыӏуэхущу щытрэ жи. Псэлъэрейуи щымытмэ жи. Мис аитӏур цӏыхум здыхэлъу щыщытым и дей, абы гъунэгъу зыхуэфщӏ, гъунэгъу фыбгъэдэкӏуатэ, ауэдэ цӏыхум хьикмэ къыбгъэдалъхьэ жери. Мис ар жаӏауэ щыӏэ цӏыху губзыгъэхэм, цӏыху гъащӏэ зыгъэунэхуахэм, щӏэныгъэлӏхэм. Икӏи пэжщ ар. Дуней къыфӏэмыӏуэхуу цӏыхур мыгупсысэжыфу, и гупсысэхэр зыкӏэщӏэмыжыр зыщӏыр ара цӏыхур зыдэзыхьэххэм зыщӏыр. Цӏыхухэм я акъылыр зыубыдым иубыдакъым абы и акъылыр. Абы и акъылыр къабзэу щытщ, зэрыубыдауэ. Икӏэ куэди жиӏэкъым. Куэд жызыӏэ, а? Губзыгъэм куэд жиӏэнукъым, абы щытмэ, куэд жыпӏэмэ ущыуэну ара? Гуэныхьи къэпхьыну. Мис аитӏур зэгъусэу здыхэлъым фыбгъэдэкӏуатэщ. Абы зыгуэр къыбгъэдэпхыфыну. Нэгъуэщӏ зы хьэдиси, хьэдис хуэдэу яни къаӏуэтэж. Хьикмэр. Муслъымэным фӏэкӏуэдауэращ жери. Фӏэкӏуэдауэ щыр къелъыхъуэ. Дэнэу пӏэрэ здэщыӏэр, жиӏэу. Къигъуэтмэ, къигъуэтыжмэ, муӏминым нэхъ зыхуэфащэ щыӏэкъым. Яни абы къикӏыр дэнэ щыӏэми, хэт къыбгъэдэкӏми, фасикъым къыбгъэдэкӏми, мунафикъым къыбгъэдэкӏми, джаурым къыбгъэдэкӏыу щытми икӏи губзыгъагъэу щытмэ, акъыл зыхэлъу щытмэ, муслъымэным кӏуэнурэ къищтэну ар, кӏуэнурэ къигъэсэбэпынущ жиӏэурэ, ара абы къикӏыр. Нэгъуэщӏ зы икӏи махуэ плӏыщӏкӏэ Аллахь Тэхьэлам къабзэу хуэлэжьа цӏыхум Аллахьым и гум, и гуми и бзэгуми а хьикмэ къытрилъхьэнущ жери. Яни и бзэгум ар къытещэщи ищӏынущ жери щыӏэщ. Ар икӏи хьэдис даиф зыхужаӏэм хеубыдэ, ауэ и мыхьэнэкӏэ уегупсысмэ, пэжщ жаӏэ. Мыр икӏи щӏэныгъэ зыбгъэдэлъыр, еджа пэтрэ, гуэр бгъэдэлъ пэтрэ, Дунейм а цӏыхухэр зэхъуапсэу телъхэм езыри ехъуапсэу дихьэхыу щыхъуам и дей а хьикмэр ӏэщӏахыж абы жери. Яни хьикмэ бгъэдэмылъыжу мэхъу. Нетӏэ жытӏам ещхьщ ар. Хьикмэ зэрымылъ гур унэ къутэжам ещхьщ жиӏэу хьэдис къаӏуэтэж, ауэ ари даиф. Моди къаӏуэтэж, хьикмэм я нэхъыщхьэр, хьикмэу щыӏэм я нэхъыщхьэр Алыхьым ущышынэныращ, жери. Яни псоми купщӏэр ара зыхуэкӏуэжыр, къапщтэу щытмэ. Абы уигу къегъэкӏыж а щӏэныгъэлӏым и тхылъхэр зыгъэсауэ щыта делэ и хъыбарыр. Пщӏэжрэ? Щӏэныгъэлӏ гуэрым тхылъ куэд ӏей иӏэт. Тхылъхэм яхэст жэщи махуи икӏи. И нэр игъэузыжауэ. Ар и гъунэгъум илъагъут, яни къекӏуэкӏыхукӏэ мор мобы зэрахэсыр илъагъути, фӏэгуэныхь хъут мо щӏэныгъэлӏ. Мо и акъылыр тэмэмтэкъым мобы. Ади зы махуэ гуэрым щӏэныгъэлӏыр щымыӏэу къекӏуэкӏщ абыжми тхылъу хъуар къыщӏихри игъэсащ. Щӏэныгъэлӏыр къэкӏуэжри йоплъри зыри щыӏэкъым. Мор къокӏуэкӏри узгъэтыншыжащ. Фӏыщӏэ къысхуэщӏ жери къыбгъэдохьэ. Яни апхуэдизу щӏэбукӏыжыр сыт? Тыншу псэу жери икӏи. Мы къомым къыхэпхыну сыт зиӏысыр? Яни модиз тхылъ. Мы къомым къипхыну зыхуейр цӏыхуфӏу дунейм тет Тхьэм щышынэ жиӏэу араӏэ мыбы псоми ярытыр. Яни зыхуэкӏуэжыр ара? Аращ. Нтӏэ, мис апхуэдэу тети ара къомым ухуейм? Жиӏащ. Хьикмэр езыр а губзыгъагъэр псоми дэтхэнэ зыми езым зэрыхуейм хуэдэу къимыгъэсэбэпыным папщӏэ щӏэныгъэлӏхэм зы тариф гуэр хуащӏауэ щытщ абы. Яни мис мыра абы хыхьэр, мис мыра абы хэмыхьэр жаӏэу. Зиӏисыр, яни ар зэрыхуащӏа зыхуэкӏуэжыр мис мыра. Къезэгъыр къыздезэгъым дей, къыщезэгъым дей пщӏэныр жаӏэ. Къезэгъыр, япэрауэ къезэгъырэ къемызэгъырэ, мыбдей къыщезэгъырэ, зэманми, зэманыр екӏурэ абы. Мис а щы зэхэлъу цӏыхум зыгуэр щилэжьым и дей хьикмэ хэлъу илэжьауэра. Къывгурыӏуа? Псалъэм и хьэтыркӏэ нэмэз, нэмэзым цӏыхур къыхуебджэныр къэтщтэнщи, нэмэзым къыхуебджэныр цӏыхур къозэгъ, ара? Къозэгъ, ӏуэху тэмэм, ӏуэху дахэ. Къызэрезэгъ щӏыкӏэри е дахэкӏэ жепӏэн, е нэхъ ткӏийуэ жепӏэн, а? Цӏыху узэпсалъэм теухуа нэхъыжь, нэхъыщӏэ, уи бын, уи гъунэгъу. Мис апхуэдэурэ зыхедз. Зэманкӏи ара иджыту къезэгъэрэ жепӏэну, хьэмэрэ тӏэкӏу зэман дэкӏмэ, жепӏэмэ нэхъыфӏ. Мис а щыр зэдекӏуу щыпхэлъым и дейра ӏущыгъэ щыбгъэдэлъыр. Мис абы и щапхъэ зыбжанэ къэпхь хъуну. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам езым и гъащӏэм къыхэпхыжу, езы цӏыхухэм зэрахэтам къыхэпхыу. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам атӏэ щыуагъэм щыхъумауэ, Аллахь Тэхьэлам и псалъэхэр къыдиӏыгъыу, и ӏуэхур къыдиӏыгъыу щыта. Аращи, абы илэжьу хъуар хьикмэ защӏэу зэхэлъщ жыпӏэ хъуну, хьикмэ защӏэу зэхэлъщ. Мис а дэ нэхъ къыдгурыӏуэу щытхэм ящыщ щапхъэ зыбжанэ. Сахьабэхэм я щхьэж езым хузэфӏэкӏ, щхьэж езым и акъылыр здынэса, и къару зыпэлъэщыным теухуауэ яхущыту щыта бегъымбар алейхи сэлату уэсселам. Яни, псалъэм и хьэтыркӏэ, унафэ гуэр и пщэ дэплъхьэу зыгуэр зыхуэгъэзэщӏэну, ар и пщэ дилъхьэу щыта, ар зыхуэмыгъэзэщӏэну нэгъуэщӏ зыгуэр и пщэ дилъхьэу щыта. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Абу Зэр радиаллаху анху жриӏауэ щыта, Абу Зэр, сэ уэ фӏыуэ узолъагъу, жиӏэри. Ар къызэрыригъэжьар плъагъурэ пейгъэмбар къысфӏэс. Фӏыуэ узолъагъу, яни си щхьэ фӏыуэ хуэслъагъуурэ пхузолъагъу. Ри унафэщӏу, зыми и унафэщӏу умыув зэикӏ, жери къыжриӏа. Ар къызэхихар Абу Зэр хузэфӏэкӏынутэкъым. Абу Зэр езыр цӏыху цӏыху щабэу щытт. Егъэлеяуэ цӏыху щабэ. Мис абы и щхьэусыгъуэкӏэ Уэсман радиаллаху анхум и зэманым апхуэдиз зэрызехьэ зэрызекъуэ щилъагъум щыгъуэ ар хуэмышэчу дэкӏри и закъуэ псэуауэ щыта Мадинэ дэмысу. Мис ар абыхэм я зы щапхъэ. Е лэжьынум, Аллахь Тэхьэлам хуэдлэжьынум я нэхъыфӏ дыдэр сыт жаӏэурэ щеупщӏкӏэ, мыращ жиӏэурэ зым дей зым зы щыжиӏауэ, мыдрейм нэгъуэщӏ жриӏауэ, ещанэм нэгъуэщӏ жриӏауэрэ къокӏуэ. Ара? Ар къызыхихыжа бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам а къеупщӏам езым и зэфӏэкӏым теухуауэ жэуап иритурат. Мис псалъэм и хьэтыркӏэ Абу Хурайра радиаллаху анху сытыт къызыхуриджауэ щытар уитр нэмэзым теухуауэ? Умыгъуэлъыж ипэкӏэ щӏы уитр нэмэзыр жери жриӏауэ щыта. Ауэ къапщтэмэ, уитрыр жэщым и пкӏэм пщӏым нэхъыфӏщ, ара? Щыӏэ ауэдэ хьэдис пщэдджыжьым ипэ къихуэу пщӏымэ. Ауэ абы и щытыкӏэр ищӏэт. Абы теухуауэ нэхъыфӏыр мыгъуэлъыж ипэкӏэ ищӏынырат. Ара къызыхихар. Мис ар фӏыуэ къыдгурыӏуэрэ цӏыху дызыбгъэдэт дызэпсалъэм, мис апхуэдэу дыхущытыфатэмэ, ди насыпт дэтхэнэ зым икӏи. Нэгъуэщӏ зы щапхъэ, бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам ӏущу, губзыгъагъэшхуэ хэлъу ӏуэхур зэрызэфӏигъэкӏам. Зы щӏалэ къэкӏуат, алейхи сэлату уэсселам, и дей. Я Расул Аллах, я я Аллахьым и лӏыкӏуэ, мыуэдэ сщӏэну хуит сыкъэщӏ, жери. А? Мыуэдэ сщӏэну хуит сыкъэщӏ, жери. А? Сытыт ищӏэнутэр? А? Ар ӏуэхушхуэ, ауэ ар зэрыжиӏэфами, а? Лӏыгъэ хэлъу жиӏа езы щӏалэм икӏи. Ар жимыӏэу кӏуэу ищӏэну хуитт ар, ара? Къакӏуэу къемыупщӏу сэ сщӏэрэ, хуит сыкъэщӏ жимыӏэу. Ауэ къакӏуэри къеупщӏа. Ар щызэхахым мыдрей щысхэр къыжьэхэлъадэри къешхыдахэ. Сыт хьэдэгъуэдахэ жыпӏэхэр жари. Ар бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам фыкъэувыӏэ зэ, фыкъызэтеувыӏэ жери зыбгъэдигъэкӏуатэ, зыбгъэдигъэтӏысхьэ а щӏалэри къеупщӏа. Ауэ жыхуэпӏэр уи анэм теухуауэ къэхъумэ, арэзы ухъуну, пфӏэфӏ хъуну, жери икӏи. Алыхьым къурмэн сызыхуищӏын, дауи сфӏэфӏ мыхъун, жери жиӏащ, Уэллахи, мыхъуну, сыт а жыпӏэр, жери. Нтӏэ уи анэ мыхъуу уи пхъум теухуауэ ар къэхъуатэмэ, пфӏэфӏ хъунут, жери. Ари ара и жэуапыр. Мис апхуэдэурэ кърибжэкӏа нэхъ гъунэгъуу къыбгъэдэт ӏыхьлыхэм ятеухуауэ. Нтӏэ, уэ щыпфӏэмыфӏкӏэ зыми яфӏэфӏкъым ар. Жери абы иужькӏэ и ӏэр трилъхьэщ а щӏалэми, Я Аллахь, мыбы и гуэныхьыр къыхуэгъэгъу, и гури хуэгъэкъабзэ, и укӏытапӏэри хуэхъумэ, жери хуэлъэӏуащ. Абы иужькӏэ ауэдэ игу къэкӏыжакъым икӏи хуеплъэкӏыжакъым, жи абыхэм, жи а щӏалэм абы иужькӏэ. Мис а и къежьапӏэри и кӏэух зэрыхъуари еплъ а щӏалэм, ӏуэхур зэрыбгъэдэплъхьэм елъыта. Абы ещхьщ Аль-Кархи, а щӏэныгъэлӏым и егъэджакӏуэхэр къыбгъэдэсу зы махуэ гуэрым и фащэ щыгъыр щӏым хилъафэу зыгуэр блэкӏти, мохэр къыщылъэта бгъэдэлъадэу мыуэдэу удэмыт жаӏэу жраӏэну. Арати, къызэтригъэувыӏэри, фытӏыс, фыщыс, сэ зэфӏэзгъэкӏын сэ ӏуэхур, жери. Щӏалэ цӏыкӏур зыбгъэдишэри, зыгуэркӏэ сынолъэӏунут, жиӏа. Къызэлъэӏу, схузэфӏэкӏмэ пхуэсщӏэнущ, жери. Сынызэролъэӏунур мы уи цейр кхъа щӏым хыумылъафэу хуэдэу фӏей умыщӏыжу икӏи умыгъэлажьэу нэхъ дэхьеяуэ зехьэ, жери щыжиӏэм, нтӏэ абы сыт хэлъыр? Сщӏэнщ, жери къигъэгугъащ. Мыдрей щӏалэхэми сыт къажриӏа? Фэ жиӏа абы фӏы гуэр фытелъатэм, фешхыдатэмэ, езыми ауэдэ къабз къывищӏэжынут, жиӏа. Фызэрызехьэну фызэбгрыкӏыжынура зыри мыхьэнэ имыӏэу, фи игу къыфщыкӏауэ, фэри фигу щыкӏауэ. Нэгъуэщӏ зы щапхъэ иджырикӏи, мыри а нэхъ щапхъэ нэхъ къыхэщ дыдэхэм щыщщ. Хьудейбием дей къэхъуа хъыбарыр. Хэт Хьудейбием дей къыщыхъуа? Договор тоже написали. Нтӏэ, сытыт ар щӏатхауэ щыта? Перемирие на 10 лет она сделала с мушриками. Мис абы и пэм щӏэдзауэ и кӏэ нэс уеджэжыну хуэфащэ а хъыбарым. Бухъари и тхылъым илъщ ар. Зыгуэркӏэ бгъуэту щытмэ, кӏыхьурэ къокӏуэ ар. Губзыгъагъэ защӏэу, ӏущыгъэ защӏэу зэхэлъщ а хъыбарыр. Бгъуэту щытмэ, фыкъеджэ а хъыбарым. Ауэ мыбдеж щапхъэ зытӏу къыхэдгъэщыну дыхуейуэрэ абы щыщу. Мис ар щатхым щыгъуэ, Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам ар зытхынум зыхуигъазэри, тхы иӏэ иджы. Бисмиллахи р-Рахмани р-Рахимкӏэ къыщӏэдзэ жери щыжриӏэм, модрей мушрикхэм я лъэныкъуэкӏэ къикӏа Сухейл къэпсалъэри, Р-Рахман жыхуэпӏэр сщӏэкъым, жиӏащ, дэнэ къыздипха? Бисмика Аллахуммэ жыфӏи фтхы, жери жиӏащ Сухейлым. Арати, муслъымэнхэр къыбгъэдэт абдеж щытхэр тхынукъым, Бисмиллахи р-Рахмани р-Рахим зэрытхыну жаӏащ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам тхы а зэрыжиӏэм хуэдэу жиӏа, Бисмика Аллахуммэ жери. Яни абы ихъуэжым зыри. Абы ихъуэжым. Абы и цӏэм теухуауэ, фӏэтщыным теухуауэ, къызэрыщӏэддзэным теухуауэ дызэныкъуэкъуу мыдрей ӏуэхушхуэр къэдмыгъэгъанэ, жиӏэу арат зэрыбгъэдыхьэр Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. Ар зы адэкӏэ къыпещэри, мис мыра Алыхьым и лӏыкӏуэ Мухьэммэдыр, саллаллаху алейхи уэсэлэмыр, абыхэм зэрагурыӏуэр, жиӏэу иригъэтхыну щыжриӏэм, мо Сухейлыр къэпсалъэри, Уэ Алыхьым узэрилӏыкӏуэр тщӏэтэмэ, ар ди фӏэщ хъущтатэмэ, мыбдеж дыщытынутэкъым, жиӏа дэ. Каабэм фыдмыгъакӏуэу, икӏи дынозэуэнутэкъым, жиӏа. Дэ дызэныкъуэкъур уэ Алыхьым урилӏыкӏуэу ди фӏэщ хъуӏыми ара, атӏэ Абдуллах и къуэ Мухьэммэд жыӏи тхы жери жиӏа Сухейлым. Абдуллах ибн Мухьэммэд и къуэ. Тхы щыжаӏэм, абдей дауикӏи къытехьа муслъымэнхэр. Ауэ Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам сыт жиӏар? Фэ фи фӏэщ мыхъуми, сэ срилӏыкӏуэщ, жиӏа Алыхьым. Ауэ тхы жиӏа фэ фызэрыхуейм хуэдэу. Яни тхы Абдуллах и къуэ Мухьэммэд жери. Мис абы къыбгурегъаӏуэ, яни а ӏуэху зыпэрыхьар, ӏуэху нэхъыщхьэр, ара нэхъ узэгупсысын хуейр, абы узыхуишэнур, адэкӏэ абы кърикӏуэнур. Мыдрей а урысыбзэкӏэ жиӏауэ формальность жыхуиӏэхэм, куэд иӏыгъкъым. Иужькӏэ а ӏуэхушхуэм, ӏуэху дахэм унигъэсыну щытмэ, мыдрейр тӏэкӏу къэбгъанэми ягъэ кӏынукъым. Икӏи Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам жыжьэ зэрыплъэр наӏуэ къэхъуа абы иужькӏэ. Уеблэмэ а зэгурыӏуэныгъэр Аллахь Тэхьэлам текӏуэныгъэ фӏищауэ къокӏуэ. Яни зыри зыщӏыпӏи нэмыса пэтрэ, Мэккэр ямыубыдыжа пэтрэ, мынэгъуэщӏа пэтрэ, езыхэр дамыгъэхьу кърагъэгъэзэжа пэтрэ, итӏанэкӏи абдежым де а къэхъуар екӏуэкӏа текӏуэныгъэ фӏищауэ къокӏуэ, Инна фэтахьна лэкэ фэтхьэн мубина, жи. Ар зэрытекӏуэныгъэр наӏуэ къэхъуа иужькӏэ. Дауикӏи, ауэдэхэм и дей псори щӏэныгъэра зытеухуэжар. Цӏыхум щӏэныгъэ бгъэдэмылъу щытмэ, ӏущыгъэ къудейрикӏи зыщыщрэ ирикъукъым. Щӏэныгъэншагъэм къыхэкӏыу мыр иджыту къэдвгъэгъанэ, мыри ягъэ кӏынукъым, мыдрейри ягъэ кӏынукъым жиӏэурэ диным ткӏийуэ къигъэув гуэр къигъэнэнкӏэ хъун цӏыхум. Мис абы хуэсакъын хуей, дауикӏи. Абырэ мобырэ зэхэбгъэзэрыхь хъунукъым. Абы и щапхъэр Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым а иджыри Мэккэ щыдэсым щыгъуэ зыкӏи икӏуэтыну мурад лъэпкъ зэримыӏэр къыщащӏам щыгъуэ мушрикхэм нтӏэ дызэгурыгъаӏуэ жаӏауэ щыта. Зы илъэсым уи Тхьэм дыхуэлажьэу, дыхуэпщылӏу, зы илъэсым дейм ухуэлажьэу. А? Е сэ сщӏэрэ мазэм зэ, мазэм мыбы дыхуэлажьэм, мазэм мыбы дыхуэлажьэм, мис апхуэдэ гуэр къыщыжраӏэм щыгъуэ, а? Арэзы техъуауэ щыта? Техъуауэ щытакъым, нтӏэ. Абы зы фейдэ гуэр хэлъщ, абы зы ӏущагъэ гуэр хэлъщ жиӏэу яхуидаӏым. Мыкӏэ а Къурэйшым я нэхъ зыгъэзыгуэру яхэтахэм дэ ди закъуэ къакӏуи къытхэс, къакӏуи къыдэпсалъэ, мыхьэр къыумыгъэкӏуалӏэу, мыхьэр щымысу, яни нэхъ тхьэмыщкӏэ, нэхъ зыхузэфӏэмыкӏхэр къытхуомыгъэхьэ, ущыдэпсэлъэным дей. Щыжаӏам щыгъуэ Алыхь Тэхьэлам аят къригъэхауэ щыта, ауэдэу умыщӏэ, жери. Ауэдэу умыщӏэ. Ари абы щыщщ, мис а дэпчых мыхъунухэм ящыщщ, зыгуэру Пейгъэмбар алейхьэссэлам унафэ къыхуищӏауэ. Мыкӏэ Сэкъиф лъэпкъыр къыщыкӏуам щыгъуэ диныр къащтэну Пейгъэмбар алейхьэссалату уэссэлам и диныр къащтэну жаӏэу къыщыкӏуам щыгъуэ, ауэдэу жаӏэу щыта Сэкъифым. Аллатым хуэпщылӏу щытат ахэр. Зэхэфха Аллатым? Мис абы щыгъуэ Аллатыр умыкъутэу, умыкъутэу къыумыгъачэу, щӏым хыумыгъэзэрыхьыжу, илъэсищ къудейкӏэ дигъэӏэж ар жарикӏ, щыгъэт здэщытым деж. Идауэ щытакъым Пейгъэмбар алейхьэссэлам, хьэуэ хуэздэнукъым жери. Нтӏэ зы мазэкӏэ нэхъ мыхъуми дигъэӏэж жаӏэми, ида? Зы мазэ закъуэри хъунуӏэ? Зы мазэри идауэ щытакъым Пейгъэмбар алейхьэссэлам. Нтӏэ, дэ дымыкъутэу нэгъуэщӏым икъутэ хъунуӏэ? Дэ думыгъэӏусэ щыжаӏэм щыгъуэ, ида? Мис ар идауэ щыта, алейхи сэлату уэсселам. Щӏэныгъэмрэ губзыгъагъэмрэ. Армырауэ а ӏущыгъэ зыхэмылъ гуэр ӏуэхум бгъэдыхьамэ, Е псори пщӏэн, е зыри умыщӏэхэн жиӏэу дызэрыбгъэдыхьар, и акъылыр хуримыкъум. Иджыри зы щапхъэ. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселамым мунафикъхэм зэрахущыту щытам и зы щапхъэ. Хэт мунафикъ пӏэрэ? А? Лицемер хэт? А? Зиӏысыр къэтщӏэн хуей мунафикъ зиӏыс. Псоми мунафикъ фащ иджыту. Фымыщӏу дауэ фыхузэщт? Муслъымэну тӏэ? Муслъымэну плъагъуу ара? Ауэ ипэжыпӏэкӏэ муслъымэну. И фӏэщ мыхъуу ара? Ауэ муслъымэнхэм муслъымэн хуэдэу яхэту. Ара мунафикъ. Мис абыхэм дауэдэу зэрахэтар алейхи сэлату уэсселам. Мис ар Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассаламрэ Мадинэ ӏэпхъуэу дунейм ехыжыхукӏэ щыӏа ауэдэхэр. Мис абы а зэман кӏыхьым къриубыдэу зэрахущытар, зэрабгъэдэтар, ар джыжын хуей, куу джыжын хуей, нобэ къекӏуэкӏым тэмэму декӏуэкӏыфын папщӏэкӏэ. Абы теухуауэ блэмэ сурэ псо къеха Мунафикъун и цӏэу. Ара? Аль-Бакъарэ сурэми, нэгъуэщӏ сурэ нэхъ кӏыхьхэми кӏыхьлӏыхьурэ къокӏуэ абыхэм я хъыбар. Абы щытмэ, ӏуэху цӏыкӏукъым а нифакъ жыхуиӏэр. Мис абыхэм дауэ дызэрахущытар? Мис абыхэм Уплъэмэ ядэплъагъум теухуауэ яхэта Пейгъэмбар саллаллаху. Уплъэмэ сыт ядэплъагъур? А? Муслъымэну. Нэмэз ящӏ. Дымуслъымэнщ жаӏэ. Мыдрейр ягъэпщкӏу. А ягъэпщкӏум ӏуэху хэлъкъым. Уэ цӏыхум узэрыхущытынур, узэрыдекӏуэкӏын хуейр дэплъагъумкӏэ. Уи нэкӏэ плъагъумкӏэ, уи тхьэкӏумэмкӏэ зэхэпхымкӏэ. Мис апхуэдэу зэрахущытар Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам а мунафикъхэм. Ар къызыхихтэр сытыт? А? Сытыт ар къызыхихыр? Хьэдис щыӏэщ. Мыстым щыгъуэ Умар щыжриӏам джэнэзым ну сыт щыжиӏам. Е, е абыхьэм девгъэзауэ жиӏати, дауэ муслъымэнхэр езыхэр зэроукӏыж жаӏэу къытхужаӏэу жиӏэу. Ей, ар зы. Муслъымэнхэм я бийхэр къаплъу щытмэ, уэ псори узыу узэралъагъур, псори муслъымэн. Муслъымэным нэгъуэщӏ муслъымэн гуэр иукӏыжу щытмэ, зэроукӏыж жаӏэну. Зэроукӏыж жаӏэнурэ я гур къыщыкӏыну диным, муслъымэнхэм ягу къыщыкӏыну, езы муслъымэнхэри зэрыгъэшынэжыну. А езыхэр зэроукӏыж, мыбы е дэ дызэроукӏыж жаӏэнурэ диным щыщтэну ар. Ар зы. Етӏуанэрауэ щэ? Хьэ, акъылыр фегупсыси. Нтӏэ, ара, абы и гур зэӏупхыу уеплъауэ, жиӏауэ щыта алейхи сэлату уэсселам. Апхуэдэу ӏуэхур бутӏыпщу щытмэ, хэбутӏыпщхьу щытмэ, дэтхэнэ зыри пыукӏыну ара, мыр мунафикъщ жыпӏэу. Абы и бжэр зыхуищӏура быдэу бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам. Сыт уэ жыпӏэн? Но они еще и обладали этим, власть, это, ну, они могли это, ну, как сказать, къару сыти яхэлът абыхэм, фитнэшхуэ къагъэуфынут абы. Ари хэлът, бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам ягу къищӏамэ, а зэманым, яни зы пычыгъуэ гуэр дей, абы уеблэмэ муслъымэн пэтрэ зыгуэрхэр къигъэгубжьынкӏэ хъунут. Къигъэгубжьу псори зэхэтхъуа хъунут. Сэра бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам щӏыжиӏауэ щытар иужькӏэ. А Умар ахэр дыгъэукӏ щыжиӏам щыгъуэ дукӏатэмэ, жи. Абы щыгъуэ, яни иджысту ахэр зыукӏыну къэувахэм ящыщ щхьэр къытехьэну хьэкӏ, къытехьэнурэ сабэ къагъэхъеинут жери. Угурыӏуа? Иужькӏэ зэман текӏа иужькӏэ ауэдэу щыта, ауэдэу щыт цӏыхухэр мунафикъхэм я укӏын хуейщ жаӏэу къэувыжауэ щыта. Ауэ а зэманым яукӏатэмэ, морат къэхъунур жери жиӏауэ щыта бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Итӏанэ цӏыху Цӏыху хэха гуэрыракъым зытещӏыхьар. Атӏэ цӏыхум и сыфэт, цӏыхум и хьэл-щэн, мис ара узытелэжьэн хуейр. Абы хэлъ мыхъумыщӏэр, абы къызыхуриджэ мыхъумыщӏэр, мис ар цӏыхум яхэмылъыну, уэри пхэмылъыну, мис абы уелэжьыныра. Мыхъуамэ цӏыхум зехъуэж аджырэ. Езы цӏыху гуэр хэбубыдыкӏрэ мымыращ жыпӏэрэ зыгуэр фӏэпщу щытмэ е зыгуэр епщӏу щытмэ, абы къигъэзэжыну, абы тобэ къихьыжыну ӏэмал лъэпкъ уимытура зыри. И цӏэ къыщыхэбгъэщын щыӏэкъым зыгуэрым ущелэжьым и дей. Къурӏэнми зы мунафикъым и цӏэ къыщыкӏуакъым, къыхэхуэрэ мунафикъ гуэрым и цӏэ. Пэщтымэ, зихъуэжынкӏэ хъуну цӏыхум. Тэмэм. Ар абы ехьэлӏауэ. Арат щӏыжиӏэр а мунафикъхэм Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам ищӏэ пэтрэ езым хэт сыт дауэдэу щыту щытми ищӏэ пэтрэ итӏанэкӏи муслъымэн дыдэм ауэдэу яхущыту щыта. И хьэкъхэр игъэзащӏэу. Зы щӏэныгъэлӏ иджысту псэу гуэр. Мис абы и еплъыкӏэ, и гупсысэкӏэ, жиӏэ гуэр ягу иримыхьауэ куэд къыхужаӏэт, куэд къыхуэпсалъэт. Уеблэмэ, зыгуэрхэр къыфӏащу, къыфӏащым фӏэӏэбыкӏыжу зыгуэр къращӏэным нэсу мис апхуэдэу щытти, зыри мыхъужыххэми, муслъымэну дывмыбжми, мунафикъыу дывбжа нтӏэ. Нтӏэ мунафикъ хуэдэу фыкъытхущыт жиӏэт. Мунафикъым зэрыхущытын хуейм хуэдэу. А? Мунафикъым дауэ зэрыхущытын? Мис монетэ жытӏахьэра. Куэд ар нобэкӏэ. Мыбы кӏыхьлӏыхьу зеукъуэдий мы псалъэмакъым, ауэ дыхуей си гугъэщ мы мыбы теухуа псалъэмакъыми Тхьэм жиӏэмэ, пытщэжын дэрс къакӏуэ. Зыгуэр упщӏэ фиӏэ? Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ахэр мунафикъхэр я цӏэкӏэ къыщищӏам щыгъуэ абы фӏагъэжа ӏэщ сытхэр яшхыу щытащ. Ахэр пшхы хъуну. Зи зэхидзу щытауэ сщӏэкъым сэ. Муслъымэн дыдэм хуэдэу яхэтхауэра цӏыхум жиӏэ. Ищӏэра, уэ и гум илъым щыщ игъэпщкӏум зыри тепщӏыхьыну ухуиткъым. Абы и бжэ къызэӏупхмэ, зори, абы и бжэ къызэӏупхмэ, псори дэ, псори хебгъэубыдэфыну, цӏыхур нэхъыбэу зэгупсысынур езы, езым и ӏуэхура, езым и ӏиманыра, езым и ныкъусаныгъэра. Арат къащӏыжриӏауэ щытар, а диныр къэзыщтагъащӏэу щыт гуэрхэм лы къытхуахь. Ар тшхы хъуну жаӏэу къыщеупщӏым, Бисмиллахи жыфӏи фшхы жери. Лӏо абы къикӏ. Яни фэ жыфӏын хуейм фегупсыс жиӏэурэ абыхэм жаӏэн хуейхэракъым фызэвгъэзэхуэн хуейр. Фэ жыфӏын хуейр сыт? Яни фыщышхэм дей. Бисмиллах, яни уэ езым уи лэжьыгъэ ууейм егупсысыж жиӏэурэ. Абы жаӏати, жамыӏати жыпӏэу щымыту. Абы и бжэ къызэӏупхыу щытмэ, ар жаӏагъэнкӏэ хъун, жамыӏагъэнкӏэ хъун, ар зы упщӏэ. Ар жызыӏар муслъымэнынкӏэ хъун, мымуслъымэнынкӏэ хъун, нэгъуэщӏ упщӏэ. А фӏигъэжар къидыгъуауэ щытынкӏэ, къимыдыгъуауэ щытынкӏэ хъун. Зыгуэрым къытрихауэ щытынкӏэ хъун, къытримыхауэ щытынкӏэ хъун. Мис апхуэдэурэ жыжьэӏей нэсыну ар. Ара? Къурмэным щыгъуэ ар къыщыхъеящ. Къурмэнхэм псоми яукӏ. Нэмэз щызымыщӏ. Абы зыукӏыу хъуар ӏэщышхуэр хохьэ блы, унагъуэ блы. Зыми нэмэз ямыщӏу щытми, абы яукӏар къурмэным техуауэ. Ар дэгъуэ дитын жиӏэ. Нэмэз ямыщӏми, си къуэш, къурмэн дукӏынщ жаӏэу Алыхьым папщӏэ къурмэн яукӏыну ӏуэхум щыхыхьэкӏэ зы ӏиман гуэр ябгъэдэлъурэ абы. Абы я къурмэныр хъунукъым, жытӏэу тхужыӏэнукъым. Ари зэрахэлъыр хъарзынэӏэ. Нобэ ар яхэлъщ, пщэдей нэгъуэщӏ зыхалъхьэн, пщэдеймыщкӏэ нэгъуэщӏ зыхалъхьэн, апхуэдэурэ. Ар пшхы хъун къэпщӏахьым къэсыщӏэреуэ хьэщӏауэ. Хъун сыт щӏэмыхъунур? Кӏуэ, ӏэщыр зыукӏыр сымуслъымэн жиӏэми, итӏани диныр фӏэдыхьэшхэну. Игъэпцӏ мис ауэдэу нэгъуэщӏ зыгуэр дэплъэгъуауэ щытмэ, ар хэхауэ мис ауэдэ цӏыху гуэрым нэхъ хуэсакъауэ убгъэдэтын хуейуэра. Ар умылъэгъуамэ-щэ? Умылъэгъуамэ, а пщӏэрэ? Ара? Арат нобэкӏэ. Саллаллаху уэсэллэм аля набийна Мухьэммэд, уэлхьэмдулиллахи раббил гӏалэмин.